ile suafu manu o tātou li o Iesu Keriso le nei tai au. E whatalufa ma toi o kuru whatu ia mana mamalu le tātou o tunu. Ia ai me se fo i o paanga o wo fo i mai masani runga le tātou por kalami le nei o le whaoletanga o ato tō, o le whaoletanga o saunia o umona tāpena ina e le tua e ala i runalo o Iesu Keriso. Ia whatalufa toi fo i runga le tātou YouTube, ni se fo i o whape nao na mai moe runga le tātou YouTube, whatalufa atu nei tai au. Ia ai me se fo i a runga le tātou TV Kevisiano, ia malunga fo le tātou ala leo i Samoa. Ia ave ia le nea noe, toi whatalufa atu me toi ofo le whatu, i le ia ma le mabalu fo i mawhai fo i ona whaafunga mai le reta e au. Ia ane ngata fo i leo i lato fo i lo mai moina nei por kalame lungo le ala ata le nei. Ia po i lungo le tātou TV Kevisiano le Lopo Kingdom TV channel. Ia au ngalawa ma le whaamu moe o le tātou por kalame ia me se fo i o le o mata upolo tala no ine lungo le tātou wala ata le nei. Ia whaamalu si au, ia ma whaatuko e pēa lo tātou whaatuatua, ia mo le tātou talitunuma, ia e maise, ia o le tātou sawa vali pēa le ilunga, ia e maise fui o le tātou wala wina, le ngata fui lea lunga le tātou Facebook, ia pe o na wina hatu le tātou por kalami le neta e au, tātou whaatu lo tō ia mo lo tō manu, ma lo le usai, ma lo kod whaatu toi au mga wenga, ma lo fo le tawatai ia me se fo ia o le tātou savalina o tātou iai fo i le naivo masino neto sa ia o le tātou whakataia mawi ia le tua ona o nā lufa malonanga le nei whaasafua ai me se ia o le pui ngā le tua o le soifua mo le tātou wola i tātou te le aisa tātou ai lo tātou wola o tātou wola i pule sea o i ao le tua tātou te nei ropo le ale te mio mai mana au le lia tātou au se nganga whaftai lea ma se roto fia le i le tua ua mawhai ona toi te ina mai alo so i fua ma so mātou wola ne tai au mātou fie tai au pai ei upo whai la unga le ato nuku o le tai au manino ma le tai au tutoa o le tai au toi whaapopo le tai au toi au mai ei le tua lo malos ia me se foi o seola pa pe na foi ona au na manga lulu e ai le ngata to tonu ainga o to tonu no ia ai me se foi o le vala awina e tusa o le fina ngalo ma le ngan wenga ale tua le ngata foi le fa talo fa tu tato sponsor i oi foi lo fa pe na lango ina ne po kala me lungo le ala ata le ne ia fa manu ye tele le tua tusa foi mo lo to tau awe tu ina mai ia wa lava le lango suaino o tātou por kalame, a talo whatu fo le tino Keriso, mai lato umo whaafunga mai le nei au, vi ia le li, ma loa fua i lawa o maua, i le anga le lei ma le alofa whaasoa le atua, i lo soi fua ia e maise so mātu wola. Tai au nei o le tātou te iai lava le tātou mta upolo tātou talo no ina, ia o le whao la tanga ua ato toa, o le whao la tanga ua umona tāpena ina i le tua mo tātou. Pela ona e sisila e lunga le tātou TV na wa ye le tātou aunga le napo le tātou ta upule na o le film foi na le tātou talanoanga le tae le nei o Yesu o le whamaro longa mo tātou i ona po nei. Aleluia. Ai tātou tele i o fuela le tātou mtau. Ia au fuena tātou ala au le tua so soni ina i tātou ina ianga le lei e mesalunga lue mairo na ngā pa ia taito tasi a tātou. Ina ia wha mana maina tātou e ale na upo le a tātou talo noi tai au le nei tamā, mātou whaftai atu oi le nei tai au. Tai au mātou ngofie o e toi au maia ma e toi whao popo ilo mātou wola mo lo mātou malos. Mātou wala whai mai le nei tai au ma mātou tui nātu le vi ingo le whaftai ma le whamanui la u fio. Au a umawhai ona e toi mo mori mai le soifua mo mātou wola le nei asafou. Mātou whapea e vi ia oi. Whamanuina lo walofa ma lo wanga le leilo mātou tua. Mātou wala au lau fio, o e lava o le tua e te sosanina i mātou. E mese le mana lo nganga pa ia te ngalue mai, ma e sosanina. Wa fo i mata upu ma meo le mātou talo no ina i nea whalau tele ina lo malo. Mātou te talo matu inatu i lau fio, anga le lei mai oe lo mātou. Ia nā tia lo mātou whatau ai fa pe na fa ma o lunga ina le vi inga ia te oilo mātou tua
on lo suafa Yesu. Amen. Ia, la tato wor tato mtau pul tayau nei, a o yela tu spa ia le tayau nei. Mana ia su e aile Isaia e limas fulmar tolu, pe na wa si la ilunga le tato minga wa ele tato mtau pul na Isaia e limas fulmar tolu. A si sila la fa iu pe fa ngal fa iu sfulu. Amen. Lima suma le tolu le Isaia fa iu pe fa se fa gata fa iu sfulu. O fa pe mai le profeta o Isaia. Wa fa tau le utala le tusi o pupu ngā o msia. Fa iu pe fa ngal sfulu fa mai. E moni wana tau ave o tātou ti ngā. Mana tau ave o tātou whanu noa. A ua tātou manatu o ia o taia. Ua fasia ele atua. Ma ua whaatinga ina. Ma ua whaatinga ina. A ua manua o ia o noa tātou soli tūla whunu. Ua momo ia o noa tātou a mi o leanga. O lea wa inga while mu wai tātou sei o na lunga lea. O na whaalawalawa fōi ua malo lo ai tātou. O tātou uma ua se tātou e pei o mamoi. Ua taitasi ma whaasanga i lona lava ala. A ua whao o ia te ia i Jehova lea mi o leanga o i tātou uma. Na whaasawa aina o ia. Sa tinga aina fōi o ia. Ai le i tautala mai o ia. E pei o le tamai mamoi o taita ina ia whasia. E pei o le mamoi fōi luma o e sele lona furufuru. Ua whaalolongo o ia fōi ua le tautala mai. O le whaasawa ma le whaamasinonga na ave ese inai o ia. O ai fōi na te talaina lana tupulanga. A wā ua wawai ese ina o ia i le nu o tangata ola. Na taia o ia o le solitu la fono o luna nu. Tō fia o ia whailo na tunga mau whaatasi mai e pango tata. Ai pei tai, saile mau oa ina ua maliu, a wana le whaia e ia se whaasawanga, wa lea e fōi se pepelo i lona fofonga. A ua fina ngalo i o watu i momo ia te ia, wa ia whaatinga ina o ia, pe a whai na te whaia se taulanga mo angasala, o na iloa lea e ia o lana whanau, e wha lewa ina o naso, o le fina ngalo fo'i o Jehova, e manuia lea i a te ia. Amene. O le tātom ta upula nā pe o nei whaafonga mai tai au nei o lo ta ua mai tusia Isaia. Pe o lo valo ia mai e perfeto Isaia tu o le whengenga tuai ni ta upe lima suma le tonu. Amene. O lo ta oto ai nai pupu a ngā o Mesia, ia po le taimiu ina ua anga i atu Iesu o le whaasata roina. Ia o le moli maula lea po le valo anga lea po le perfetanga lea Isaia, e whaatitaua ngā i le whaalatanga, pe whaatitaua ngā i a Iesu i lumo le whengai fōku. Me lana e whaafonga mai tai au nei whaitawina o le tuksile. Amene, whamela ia lea. O Iesu e le o li liu lava. Amene, o Iesu e le o li liu. O ana nafi o le aso e o lava i le whaavavau. Au tātou tatala noa i la mo tātou whaasoa i le sona le nei. Amene. La tātou tala noa i le fina ngalo le atua, e whaatatau i le whaolatanga. Aleluia. E mawhai ai, ona wheliwa ina ai le soifua, pe wheliwa ina ai le o langa o le tangata, ina ua saunia e le atua le whaolatanga. Amene. O le tātou le sona na tai au le whaturanga ina whapea, o le fina ngalo whaasino le atua i le whaolatanga, ma nisi mea loo au fia ai i le whaolatanga. O le fina ngalo lao le atua e whaasino i le whaolatanga, e le ngata ina ua o le fina ngalo le atua ina ia whaola ina i tātou. A toa aila ma nisi mea, a toa aila ma mea loo au fia ai tutonu o le whaolatanga. Aleluia. I le Roma e se fulu tonu, le Roma se fulu fai pasuma tonu. Amen. Roma e, su e ela tusi le Roma. Roma e se fulu. Amen. Roma lona tāupu e se fulu. Ai si sila le fai upo e, sila le fai upo suma le tonu. Lo fa pe mai ele le mataupu le fai upo na se fulu ma le tonu. Aleluia. Roma se fulu, fai upo se fulu martonu.
A wai whaolaina I lato uma o e wala au I suafa o le li. Aleluia. Amen. A wai whaolaina I lato uma o e wala au le suafa o le li. Ona le mata upu le se fulo lo ta otoa I le tala I le tala inga le apostolo Paulo tono le kalesia Roma. O le vala awino I tātou, po le vala awino o nu ese. Aleluia. Pela ona au mai I le mata o le fai upu le se fulo le tonu. A wai whaolaina I lato uma o e wala au le suafa o le li. Amen. Aleluia. O le upu e leni e whātatau I le whaolaina. O lo ta ua o le soso. Amene. O lono winga. E sili atu na ilo le whaolaina mai le angasala. E le ngata ina ua whaolaina I tātou po ua whaamangaloina I tātou mai le angasala. Amene. Ai au fia ai le whaolaina. Ma le whaasaulo toina. Ma le whaamaloloina. Ia le matau le angaina. Ia po le whaato toina. Amene. O lono minga, o le mea o le whai upu le sau I le Roma se fulu whai po suma le tolu. O lo whātatau I le whaolaina. E ao ona wala au tangata I le suafa o le li. E ao ona tātou wala awina le suafa o le li. E le ngata ina wata. E le ngata ina ua whaolaina I tātou mai le angasala. Lua, amene. Ua whaolaina I tātou, ma whaasaolo toina I tātou. E le ngata ua whaasaulo toina I tātou, a ua whaamaloloina I tātou. Ua le matau le angaina, po ua whaato toina I tātou e ala I le maliu keriso. Amen. E peila o le tātou mta upuri tae aole nei, o Yesu, o le whaamalolonga mo I tātou I ona po nei. O ia o le whaamalolonga I tātou. O ia o le whaaola I tātou. O ia o le whaasaulo toina I tātou. Amene. Ina ia le matau le angaina I tātou. A ia whaato toina I tātou. Ia awana I matau le angaina I tātou. Ia le matau le angaina I tātou. A ia whaato toina I tātou e ala le maliu lea. Aleluia. Amene. Aleluia. E le ngate le whai mai. O lo tau fia uma I ai. Le whaolatanga. Ma le whaamalolonga le tua e ala le maliu o keriso. Lea ua mawhai ai ona whaamaloloina I tātou. Ona pei ona mori mau o le upua le atua I le Roma le ano o whai tauina atu I atu oi. I le Roma se furu whai pasuma le tolo lo whai pia mai. A wae whaolaina I lato uma o e wala au le suafa o le ni. Aleluia. E au fwai la ia te I tātou ona tātou whātua tuaina le suafa le. Ma e au fwai ona tātou wala au lia le suafa le. Ona o leta oto le tātou mata upu. E le ngata ina ua whaolaina I tātou mai le ansala. A ua whaolaina I tātou. Ua whasaolotoina I tātou. Ua whaamaloloina I tātou. Ua le tauleanga ina I tātou. Po ua le matauleanga ina I tātou. A ua whaato toina. Aleluia. Ua whaato toina I tātou. O tātou ele I ato toa. Tātou tele I ato toa. Ai o le tātou wala au le suafa leo Yesu, po le tātou whātua tuaina o le whaolatanga lea. Amene. Ua tau atoa ina ai tātou. Aleluia. E ala I le maliu o keriso. Wāre whai mele apostolo pou. Amene. Aleluia. O lo whapea mai fwoi le fionga pa ia le tua. Ia mai le mea atoa e sau e wha atoa le mea wale atoa. Oai. O Yesu. E a fio mai Yesu na te wha ato toina I tātou. Ono tātou o tangata I te mi tātou te wha le tonu mai. I ke mi kako ke pa uai ma kai mi e wha penga o ngā kako se ai ma kai mi e wha penga o na tātou le ma whau le le iai. Ai wa abea ma wala e wha pena o na anga I mai ai
le fili a te tātou. Amen. Ai pei o na ia le tātou mta upu le tai au le lei. O le whaolatanga la lea po o le mana onga leo le atua. Ina ia fio mai lo na alo Yesu Keriso. Ina ia fio mai e na te whaia lea le aweai. Pena te whaia le la aweai. E le ngata la ina ua whaola ina i tātou mai le angasala. A ua ta a ua wha marolo ina i tātou. Ua wha saoloto ina i tātou. Ma ua le tau. Ma ua le matau le anga ina i tātou. Ai ua wha ato atoa ina. A tātou wala aula le sua fo Yesu. Mo tātou whātua tua ina le maliu leo Keriso. Amene. Mo tātou tali tonu i lona toto, ma lona tinu. Ua wha ato toa ina i tātou e ala i le maliu o Keriso. Ua wha ato toa ina i tātou. Ua wha ola ina i tātou. Ua wha malolo ina i tātou. Ua wha saoloto ina i tātou. Ina ua tātou whaatua i le maliu o Keriso. Aleluia. Apela ua tātou whaatua ina le maliu o Keriso. Ma ua whaatua ina ai tātou e ala i le whaolatanga na tāpena ina e letu. Mai, i le sila le atua, e lau tele maloloto, na i lo le lave ina mai le angasala. O le sila la ngā le atua ia kākou, i sili aku la le sila le atua. Onga o le vaai po le sila le atua, e le ngata ina lau tele, ai mamao maloloto le sila le atua ia ti tātou. Amene. Aleluia. O le sila la na le atua e le ngata ina lau tele maloloto le sila le atua. Na ia lave ina mai ai tātou, ma ia au mai ai tātou mai le angsala. E le ngata lau au mai tātou mai le angsala. Amene. Aleluia. Au mai ai tātou mai le angsala. A ua tongi ola ina e le atua tangata mai mea umalawa. Aleluia. Le ngata la ina whaasau ina tātou mai le angsala. A wao le vaaina po le sila le atua e sili aku pe o le upura fionga pa ia le atua. Se o mangako le akua e le o kako mangako. Aleluia. O tātou manatu e le o manatu na o le atua. O tātou wala e le o ala na o le atua. Aisha, e sili ako nga mawalunga mea laifina ngalo ai le atua. E whaasau ina mai ai oe, malave ina mai ai tātou. Wala mea tātou te manatu natu ele lei a te tātou. Ai siri atu la le mea laifina ngalo iei le atua. Ele lei mo tātou. Amen. Pei ona iei le tātou mta upule tae au le nei. Mai o le sila le atua. E lau tele maloloto atu nai lo le lavia ina mai le agasala. A wafoi. Watongi o la ina e le atua tangata mai mea malawa. Ai lena o le angsala. E lena o le angsala lana maliwai Keriso. Amen. O isi mea ma whapena o na maliwai Keriso. E le ngata o angsala o na maliwai Keriso. A o nisi o vaenga o lo soifua mo lo tātou wola. O vaenga umaia na o iailea le wha o la tanga a le tua. O vaenga umaia o lo tātou soifuanga mo lo tātou wola. E le whapea na le angasala na maliu ai Keriso. O vaenga o le soifuanga ma le ola o le tangata. O ia na whapena o na o iai le wha o le tanga le tua e ala i lo nalo. Amen. Aleluia. O le fina ngano na whaasino le tua i le wha o le tanga. Mani mea lo o awhi ai i le wha o le tanga. O le mena na lai o na whai e le tua le wha o le tanga. E le ngata ina ia wha o la ina mai le tangata. A ia wha malolo ina le tangata. E le ngata ina ia wha malolo ina le tangata. A ia wha saolo to ina le tangata. E le ngata ina ia wha saolo to ina le tangata. A ia le matauleanga ina. A ia wha ato to ina. E ala i le maliu o Yesu Keriso.
Aleluia. I le tusi a luka lona mata upu e fitu. Amen. Luka lona mata upu e fitu. Olo i ele tala ina i le tinana ia uina vai o Yesu. Aleluia. Olo tusi le luka lona mata upu e fitu. Amene. Aleluia. Mata upu e fitu. A le fai upu e fasu ma le valuanga i le fai upu e lima sifuru. Aleluia. Luka e fitu. Luka luna tau upu e fitu. Ai si tina le fai upu e fasu ma le valu. Aleluia. Fa valu, fa iva. Lima sifuru. Fai mai, ua feta le atu i e le fafine. Ua fa manga loina wang sala. Wena ta oto e ai wala tau fa pe ifo yo la tau loto. O ai fo i le nei o le fa manga loina ang sala. Ua feta la yatu o i e le fafine. Ua e ola i lo fa tu tua. Ina alu ia o e male manuia. Amene. Aleluia. Le fafine lea na fai matai muanga o le maliu po le anga yatu o Yesu le satau. Le fafine lea na ia whataua le whanu ala pasa. Whape nau nau uai vai o Yesu a soloi lona lau. Ke longa oe melo lau lo ki ngā po o le kenge e wha me melo ia. Amen. Aleluia. E mangu mangu longa lau. Amen. A ole ngā luenga le na whai e fafine le i. O se ngā luenga ua matua i sili o na mawalalo. Ma o se ngā luenga e whailo atu wai a Yesu. Amene. Lona whaalo alongia tele o ia. Amen. Wa le foi mai le pita upu le pe ona tatu tala noi e le luka na e fitu fai pe fasu ma le valu i le lima sifu. Ua feta la i atu ia i le fafinde. Aleluia. Wa e alu lu tala le o le whamaro longa i Yesu le au unga le ali i o le to se lau le pita upu le fitu. A tu waila ma le anga i atu o le fafinde le. Na ia upu wai vai o Yesu le whangwa le pasa ma ia solo i lona mua. Le fine ang sala. Amen. O le fine sa ang sala. Le fine ang sala. Au le alinga nuenga le ufai. Se fai lo atu e Yesu le mea laita oto oilo na luto. O se fai atu ia Yesu le o langa sa olai. E tusa malana ngā nuenga le ufai. E loa ina. Faali atu a ina ia Yesu. Ka kaunga mo unia se amaro loma. Ele ngata ina mo umia le tinase fa amaro longa. Ai mo umia le tinase se fa amang longa. Pam fai po fasu mo balu fai me. Ua fata le atu ia i le fafinde. Aleluia. Ua fata le atu o i e le fafinde. Ua fa amanga loina uang sala. Fai po le fasu mo iwa. E pei o i le tau e ku fesili e tangata i olo mafuta mai Yesu. A wai vai le leia e fasu mai, malu pa pe mai. O ena ta oto e ai, ua la tau pa pe ifu o la tau loto. O ai fo i le nei o le a wha amanga loina msa. Na winga le fesili, wai na kanga ke wha amanga loina pa msara tine. Amen. E uianga yele au sopa tasi mai Yesu. Ala e ai pe e whailonga fesili le au sopa o Yesu. Amen. E ala i le lato tala noa, e ala i o lato manatu ma o lato masalo saluma. Uno lepo i mai Yesu i amene. O feta la i atu ia i fafini, o whaamanga loina uang sanga. O ena ta oto e ai, o lato whaapeifu i o lato loto. O ai fo i le nei o le whaamanga loina ang sala. No fisiri, o ai la kakaka ki whaamanga loina ang sala fingere. Amen. Aleluia. Ai fai mai fai velima se fulo le luka na fitu. Ua feta la yatu o ia fini. Ua e ola i lo fatu tua. Amene. Ina alu ia o e malea. Male manuia. Aleluia. O le wha malo longa. O le wha malo longa. I tātou i ono konei. E ala.
i le maliu kusa. O ke riso ia lava o le whāmaloloa. Amene. O ia o le whāmalolonga. O ia o le whāsaolotonga. O ia o le whātoatoanga o mea uma. O ia na ia lave ina maia oe. O ia na ia lave ina maia o mwhai ai. O na toi au mai tātou te tonu i. O le whina ngalo leo le tua. E ala i lona atali. Na ia au mai ai. Yesu e maliu. Ma whalava au lungo le satau. Amene. Aleluia. O le siwa aingo le tātou mtau putau ne whai mai. O le whātua tua e mālolo wai. E maua mai lea i le upua le tua. Aleluia. Ono le si e whamarolo inga longa kangaka i le upua le atua. E whamarolo ina ia i le upua le atua. Ona awha pea waia ina le loto le tangata e ala le upua le atua. E whamarolo ina. E whasaro to ina. Aleluia. E whapenao na iei le whatua tua i le tangata. E malolo ai o ia e ala i le upua le atua. I le ngata la ina o wha malolo le tangata mai le wha malolo ngā le atua. Le te talo ai tātou i lungo tangata mawai ma wha e o tātou lima. A o lesi wha malolo ngai, wha malolo i le upua le atua. Amene. I wha malolo ina i le upua le atua. O nisi nei la whataita inga o le whamalolonga le atua, po nisi neo whataita inga e ala i le whatotua. Amene, ma reko e ono. So lau tusin ma reko lom ta upo e ono. Aleluia. Ma reko lom ta upo e ono, whai upo e lima sumar whaanga i le lima sfurma le ono. Amen. Aleluia. Aleluia. Ma reko e ono, whai upo e lima sumare whai, whai upo e lima sumare ono. O mai, ua la tau o atu na i le waa, una la tau i loa, loa lea o ia. O le tau whetuli mai ei leo i la tau i le nai tu uma, o mea uma na whalongo i ei la tau o iei o ia, ua au mai ei i lunga o moenga e ua mamai. O mea uma fo i ua ia maliu atu i ei, po whawa a ai, po a ai tele, po a ai, wa la tautu ua ie mamai malae, ai oi mai a te ia, ina ia la tau papa i atu tau lava o le tupā o rona ofu. O e na mamai a te ia, na malo lo ai i la tau uma. Amene. Aleluia. Whātua tua. Mai ua awina atu le awa apostolo, o le fasingo o Ioane le Baptista, o le mata upu lea e ono, o le mareko leo te whaitau ina atu, o le awina atu, o le au so. O ua whapenao na awina atu le au so o ina ia whamalo loi tangata mamai. Ma whapenao o na lato whaolaina tangata, mai mea lo sai ti ai lato. A wape o na yele, le siwa ainga leo le tato mata upu leo tato talano e whamai, o le whātua tua, e malo lo wai. E maua mai lea i le upua le atua. Aleluia. O le si le wha malolonga i tātou o le upua le atua. To anga i whaitau le upua le atua. Aleluia. Amene. E le ngata le naa e whai mai, ua awina atu le au so. Ina ia wha malolo i e mamai. Ina ia wha malolo ma whasaloto ina mai tangata mai meolo o mawhati ai. Ona olea, ona ole tala le lei, po ole mana lewa a vatu ele atua i a te la taupo o fo i natu i Yesu. No wingo lai o e moni mau le sua fo Yesu, ma o e tala i atu le mau i a Yesu, e le ngata ina ia whaola ina tangata, a ia wha malolo ina. Amen. Aleluia. A wā le whai mai le upo le atua le tae au le nei. Pe ona te ele tātou tusire i sai e lima suma le tolu. Mai o na wha lava ua malo lo ai tātou.
Amen. O le maliu la le o ke riso po le whaaolatanga le pe ona tu ina mai e le tua ia te i tātou. Ina ia tātou tali tonu mo tātou whatu tua iai. E le ngata o Yesu ke riso. A o le ngā luenga e afe a e tasi na ia tāpena ina mo le lalolaki. Amen. Mai e ao ona launga ina le whaamalo longa o se vaenga o le whaolatanga ma e te tau i tangata ona tali tonu. Ina ia mawhai ai o na maua ina ro lātou wa wha malo runga. Amen. E aola ona tātou launga ina. E le ngata ina ia tātou whaatino ina le wha malo longa. A ia tātou launga ina le upo le tua. Ma fuisea. Ona o le tasi lea vaenga o le wha o le tanga. Na tāpena ina le tua mo tātou. Aleluia. E peipo i ona whailo atu le temi muamua. E le na o angasala na maliu ai ke riso. Na maliu ke riso e le ngata o angasala a o le wha malo longa ma le wha sao tonga. Amene. Aleluia. Nono winga e au ia te tātou, ona tātou launga na pēr le wha malo longa awa o se tasi leo vaenga o le wha o le tanga. Mai te tau i tangata ona tali tonu iai. E au na tātou tali tonu mo tātou whātua tua i le maliu leo ke riso. Ai le ngata o le wha o le tanga wa ia tāpena ina. Au le wha malo longa wa uma wa maea wa taunuku ona tāpena ina e ala i le maliu o le alo e to tasi o le. Amen. Ina ia mawhai ai ona maua ina lo tātou wa wha malo longa. Amen. I le ngaluenga iwa. Aleluia. Ngaluenga lo mata upo iwa. Ngaluenga lo mata upo iwa fa ipo suma le rua. E na hona. Ngaluenga iwa lo mata upo suma le rua. Amene. Aleluia. Amen. Malulu watu na wa utusia baile pawa nei. Ya le lato so watu tatu mta apu te au nei.
Ile mele ngata le tatou mtaupu taiaole nei. E ao ona laungaina. Amene. E ao ona laungaina le whaamalolonga. O se vaenga o le whaoletanga. Ma e te tau I tangata ona tali tonu ina ia mawhai ai. Ona maua ina o le tatou whaamalolonga. Pela ona watu le tatou tusi leo le ngā luenga lo mtaupu e wha. Amene. Ngā luenga lo mtaupu e wha. Ngā luenga e wha. Whai upo e sifuruma le rua. A ngā luenga e wha whai upo e iwa. Amene. Lo iai nāle. Le isi vaenga leo le tatou tusi tai au nei. Amene. Ngā luenga e wha. Isi le ngā luenga lo mtaupu e wha. Ana whai upo e iwa e o le suma le rua. Amene. Lo whape mai. A whai e whamasino ina I maua. Amene. A whai e whamasino ina I maua le nei aso I le alofa ua whai e le tangata mai. Po le a ua maloloi o ia. Ia I loa e o tau uma. A toa ma le nu uma. O Israelu. O le suafo I Yesu Keriso le Nasareta. O le na whaasataroina o tau. O le ua toi whaatuina e le atua na ye woti. O ia lava ua tū mai ai le nei tangata, ua malolo yo o tō numa. O le maa le nei na whaaleo ngā ina o tō tufunga whaifale, ua vea ia matuli manu ma maau, matuli manu au pito I lunga. E le ai fo se tasi ua iai le ola. E le ai lava se isi ngoa I lalo le langi, ua fo ina mai tangata e mawhaia o na whaola ina ai o I tātou. Aleluia. Amen. E aola ia te I tātou, o na tātou launga ina le whaamalolonga, awan me tā upu le I, pe o na watura ngā luenga le wha, pai upu e iwa e suma le lua. Amene, mai, o le tuuina o Peteru mai o ane I le whare pui pui, o le tatalo ale e ka le sia. Amen. Ana whai upu e iwa lea, pe o na whai tauina atu tai aule nei, whai mai, a whai e whamasino ina I maua. Mai, ona whai mai ei leo Peteru ia te ila ua tumu o ia I le nganga pa ia. Aleluia. Amene. Ina, meno Peteru whai upo e vanu. Ona whai mai ei leo Peteru ia te ila tau, ua tumu o ia I le nganga pa ia. O tau wali I o le nu, ma tō ina o Israelu. A whai e whamasino ina I maua le nei aso I le alofa ua whaia I le tangata mai. O le ale mele ua tau mawhai le apostolo po tau mawhai apostolo nei o Peteru mai o ane whailo atu. O le mau. Amene. Po ua whaaloto tele ina I la ua. Po ua whaatumu ina I la ua I le mano le nganga pa ia. Ua mawhai ai ona la tala noa ma whaaso atu e ala I le maliu o Keriso. E ala I le whaamalo longa ua whaamalo loa I le tangata lea. Awa pe ona whaafonga mai tai aule nei. Awa wha upo iwa le whape mai ai ia Peteru. A whai e whaamasino ina I ma ue le aso, I le nei aso I le alofa ua whaia I le tangata mai. Amene. Po le e ua malo lo ai o ia. Ia I loa e o tō uma, a tō malenu uma o Israelu, o le suafa o Yesu Keriso o le Nasareta. Amene. Mai Peteru. O le suafo I Yesu le Nasareta. Ua malo lo ai le mai lea whai mai. O le na whaasata roina e o tō. O le ala ua mori maupe kelu I vaenga ia. O Yesu le sa kou whaasaka roinga. Ma kou whape ngā o ma kou sasa ia ke ia. O le suafa langa o Yesu. O le ua tūra I aile mai lea. Po o le ua whaamalo lo ina ai le tangata lea. Ona ua tautala le au soo, po ua whaasoa le au soo. Ona ua whaatumuina I la ua e ala I le mano le nganga, pa ia mataulia le tusi le nganga wenga. Ina ua awhio Yesu I le langi. Amen. Ne whaasa fulu aso na mafuta Yesu, ina ua toi se ufua mai Yesu, mai le tunga mau. Saulo Yesu mafuta mona au soo, mana iti nasa I le whaasa fulu aso. Amen. Na umora le whaasa fulu aso na,
ai fola Yesu aua nei tuua Yerusalema ia whaatali le mea na fola lo tama. O le fioifo le nganga ia ilunga ia te oto. Aleluia. O na fio leo Yesu i le langi. Whaatali leo leo so mai la to ilunga le fea o pito ilunga ili se fulu waso na whaatali ai. Le fioifo po le fio mai o le mano le nganga ia. Amene. Neta ua i le lima se fulu waso ato toa o le Pentekoso. Amen. E peila lo i wo mai la pe teru mai yone e fatu muina ile manna o le nganga pa ia. Wo fatu muina ile nganga pa ia o le tua mafu ai on tupulea le loto tele. O mafu ai on tupulea le fa malosi. O mafu ai on tupu le loto wale fefe wale matau i fa matau tangata wale solomuli aisia. Ona ua whaatumuina i le mana o le anganga pa ia, ma launga i nailea, le whaamalolonga. Ona o le whaamalolonga o se tasi leo vaenga o le wha o le tanga, ma e te tau i tangata uma o na lato talitonu i le whaamalolonga. Amene. E au foila ia te i tātou, o na tātou talitonu ina mo tātou whatutuina, o le tasi leo vaenga o le ngā luenga pa misionaro e Yesu, po se tasi leo ngā luenga na sau Yesu e whaatinoina, le ngata ina ia whaamanga loina tangata mai ang sala, a ia whaamalo lo tangata e ala i le mana o le suafa o Yesu Keriso. Le ala whai mai e Peteru i, amene, aleluia, ia i loe o tō uma, a toa male nu uma o Israelu, o le suafa o Yesu Keriso le Nasareta, o le na whaasata roina o tō, o le ua toe whaatuwina e le atua na ye woti. Aleluia. Whai mai i Peteru, o Yesu le nga kou whasa koloinga, nga kangu mia, ai nga koe whaaku e le akua. Na toe whaatu e le atua pen toe whaatuwina e lona tamā na ye woti. Aleluia. Mai o ia lava ua tū mai ai le nei tangata, ua malo loyo o tō luma. Mai mena fai pasuma le tasi. O le maa le nei, o le maa le nei na whaaleo ngā ine o tōtu funga fai fale, ua avea ia matuli manu au pito i lunga. O ai le whaatatau i eile tala lea Peteru, o Yesu. Amen. O le maa le sa tu la fo ina. Yesu le na fio mainga le whaasawa i ei tangata. Amen. Na feanu ma fe po e tangata i utaia mai la tona i ei nao na po. A leo fai mai Peteru, o le maale nei na whaaleo ngā ina o tōtu funga fai fale, ua avea ia matuli manu ma maa au pito alunga. Aleluia. Fai memare fai pasuma le lua na sawa ina, le tātou tusilera ngā ruenga wha. Fai mai, e le ai foi se tasi ua iai le ola, e le ai lava se isi ngoa i lalo le langi, ua fō ina mai tangata e mawhai o na whaola ina i la tau, kasi ala le ngoa e whaola ina i tātou. Ona lewa manino le fionga le atua, ma le fōua manino le au mainga e le tusia ngā ruenga le o apostolo, pe ona whaali mai e Peteru tai aole ni, whai mai, e le ai foi se tasi ua iai le ola. Wai le iai le ola, ona iai Yesu le ola. Amene. E le ai lava se isi ngoa i lalo o le langi. E le ngata o lai iai le ola. A le ua moni maule fionga le tua, e ala i tusia ngā ruenga le o apostolo. E le aila se isi ngoa i lalo le langi ni ngei. Amene, aleluia. Mai, e le ai lava se isi ngoa i lalo le langi, ua fō ina mai tangata e mawhai o na whaola ina ai i la tou. E le aila se isi ngoa. Amene. Wai ala se isi ngoa e sau whape whaola ina ai le tangata. No. Kasi ale ingoa le amai. Na ora suafa o Yesu Keriso. Na ora suafa le whaola i nai tātou. Ora suafa lo iei le ola. Le suafa lo iei le manuia. Le suafa lo iei le whaamaro longa. Le suafa lo iei le whaasau tonga. Le suafa e le matau lea ngai nai pe tau lea ngai nai tātou. O le suafa e wha ato toa i nai tātou.
Hallelujah. Amen. Amen. Fai mai. E le mawhai ona e tale tonu I se mea, e te le I whaalongo iai. O la ungaina, ona whato a tātou a apa atu lea ma tātou pueina, pe tātou te mawaina mai. Amen. E le mawhai ona e tale tonu I se mea. E ke le karikongu I se mea, pe a whai e ke le I whaalongo iai. Amen. Kako ke le tale tonu fo I se mea, pe a whai tātou te le I wa ai. Amen. Ai whai mai, whai mai. O le la ungaina, o na whatoa ala ungaina la le upo le tu. Aleluia. Pe tātou te wawa ai, pe tātou te tuli mata ia. Amen. O na whatoa a tātou tali tonu lea, o na tātou whatoa a apa atu lea, ma tātou pueina mai na mea lea, pe tātou te mawaina mai fo. Aleluia. E ao lai a te tātou na tātou tali tonu ina le upu. O le upu, e whaola ina I tangata. O le upu, e whamalolo ina I tātou. O le upu, e whasaoloto ina I tātou. E le ngata ina o whasaoloto ina I tātou. Mai anga sala sa tātou, wanga salai. Ai o whasaoloto ina mai fo I tātou mai lalo pule anga le ni o le lalo rangi le nei. Po lalo le pule anga sa tani sa tātou iai. Lea o whasaoloto ina mai ei tātou e le tua. O lea o se mai ei tātou se manu a tātou watu leafi. O lea o tātou te tono le whaoletanga ma te tono le malo. O na ua uma o na tāpena ina e le tua e ala ilo na alo Yesu Keriso. Aleluia. Mea ia ua uma na tāpena ina mo I tātou. Amen. Aleluia. Amen. O le siwa enga o le tātou mta upu tae nao whemai, tae aure le whemai. O le tala le lei, o le mana lava leo le tua, e whaola I nai, ma wha malolo I nai, so se tasi e wha tua tua. Amen. Aleluia. O le tala le lei, o le ale tala, o le tala e le lei, o le kala e māngaia, e ke fia whaalongo se kala le lei. E ke fia whaalongo se kala māngaia. E ke fia whawhawhonga se kala au mai e makua whawhia I ngā ilongo. Amen. E ke fia whaalongo la se kala le māngaia, e le le. Pe se kala e ke le fia. A leo whai lo mai le tātou mta upu le tae aro ne whai mai. O le tala le lei, o le mana lava lea o le tua. O le kala le lei la leo au mai a kākou. E ala I le mana leo le tua. E whaola ina ai ma wha malolo ina ai. So se tangata e wha tua tua. Amen. I le romano mta upu mua mua. Pakuanga I kusi e whapenga onga e whai kaufo I eima e su e fo iala ka ko mata upu le tata noa. Romano mta upu mua mua. Amen. Roma mua mua, whai po sumare ono. Amen. Lo whapea mari whai po sumare ono. Aleluia. Amen. Lo whapea mari whai po sumare ono. Aleluia. Awa o te le mai le tala le leia ke riso. Awa o le mana lava leo le tua e ola ai la to uma o e wha tua. E mua le iutaia a toa male eleni. A wāua whaali mai ai le ami o tonu le atua I le whātua tua. Ina ia whātua tua ai, pei ona tūsia, e ola le tangata ami o tonu I le whātua tua. Aleluia. Amen. Tusi nā Roman tā mua whai upo e sumare ono. Ai whai pa sumare fitu. O whapea mai. Ai pa sumare ono. Aleluia, amene, ia oi ta mā, haleluia, pai upo se fulu mare ono, a wā o te le mai le tala le lei ia ke riso, a wā o le mana lava leo le tua e ola ai la to uma o e whātua tua, e mua le iutaia a toa male e leni, o le upu lea I la apostolo polo, pa me polo o te le mai le tala le lei ia ke riso, aisea, ona ua I loa mamauti noa le apostolo,
o le tala le lei le ana au mai a te ia, e le ngata ino whiliwa ina ailo na ola, aua tupu ailo na whātua, aua iei mara whamalolonga ia te ia, ma whiliwa ina ailo na ola, vai vai la le kele o ngai mea whai ngai kala le. Amele. E le ngata ino mo whiliwa ina le apostolo polo e ala le tala le lei le a Yesu. Aleluia. Ma ua mauti noa, ma ua wha mausali ina ilona loto. Le mau lea ia Yesu Keriso, na le mai e talai. E le mai le apostolo e whailoa, aisa, o se tala le leina au mai e le apostolo, ma fia ai longa loko. Peila ona whai mai o le apostolo i, a wā o te le mai le tala le leia Keriso. A wā o le mana lava leo le tua e ola ai la to uma ue, wha tua. Hallelujah. Amene. O le tala le lei, o le mana lava leo le atua e whaola i nai, ma wha malolo i nai tātou ma so se tangata e wha atua. Aleluia. Amene. E le ngata le nāwhai mai, o le wha malolonga, o le mea tō tino lava lea a oe. O le wha malolonga le nā. O le mea ko kingo ngā oe, lau wha malolonga. Aisha, inga ua e fuala i pete, mai tauina le upo le apostolo polo. Amene. Aleluia. Pepeia, o le tala le lei, o le mana lava lea, o le atua, e whaola ina ai ma wha malolo ai so se tangata e wha tutua. Amene. Le wha malolonga la le mea pakingo lea, po le mea ko kingo lea oe. Ua whailo mai e le tuspa ia, o le ngā ruenga tongi ola ua maea, ma ua ato atua. Aleluia. Ari ka oko le fionga le aku. Wa complete. Le whaolatanga, ma le aveai o le maliwa Keriso. Wa umba. Amene. A o le whamalolonga i patino i ate oi. E fua le whamalolonga o oi loa whatuatua. E aola na tātou whatuatua. Ono le mai le tātou mtaupu. O le tala le lei, o le mana lea o le atua. E whaola ina ai ma whamalolo ai sos tangata e whatuatua. A tātou whatuatua lai le alo leo le atua. Amene. E tupu le tātou whamalolo. Wangi mai o kako kingu. Wani meo tutupu ya te tātou. O leo wa tātou whatuatua ina, le mana leo le atua, ua iai le whamalolonga, e ala ilo tātou whatuatua. E kupu nare kako whamalolonga, i le kako whakukua. O le tātou talitonu i le alu o le atua. Aleluia. Amene. Pamai, o le whatuatua, e tupu i le taulongolongo. O le taulongolongo mai fwai leo le upu a le atua. Ina ua uma na launga atu o paulo. Ona pula to atu le o ia te ia wa iloa fwai wa ia te ia le whatuatua e malolo ai. Amene. Ni ngā luenga sumar whana. Aleluia. Ngā luenga lona tau po sumar whana. Aleluia. Ngā luenga sumar whāru i el tala nā tangata sa wha malolo le apostolo polo. Ngā luenga sumar whā, whai upo iwa. Amene. Whai upo iwa lo whapea mai. Ua whaalongo mai le nei tangata ia pauolo o tautala. Ua pula to ato ia ia te ia, ua ilo fwoi ua ia te ia le whatuatua e marolo ai. Aleluia. Amene. O le whatuatua ni tangata lea ni marolo ai. E ala i le launga le apostolo. Amen. Wale whai ma le whai upo le iwa. Ngā luenga sumar whawhai upo iwa. Ua whaalongo mai le nei tangata i apolo. Amene. O loo tautala. Ua pula to ato o ia te ia, ua ilo foi ua ia te ia le whatuatua e marolo ai. Ua whai atu ma le leo tele, i nātu sa o ia o vai runga. O na oso le o ia, ma bibi. Amen. Oso le o ia ma. Savata.
Buinga ka pipili. Amene. Wa fai po valu na sa fai sa no po po ilusa le tas tangata ua lela va I unu vai. Ua pipili tanu lava un fana mai e le sa vani lava. Ua mena fai po iwa. Ua whaalongo mai le nei tangata ia pouo o tau. Ua pula to atu o ia te ia. Ua iloa fo iwa ia te ia le whātua tua e malo lo wai. Ua fai atu ma le leo tele ina tu sa o ia o vai lunga. O na oso lea o ia ma. Masa mana. Afui fia. Lana na tupu. Amen. Na tupu na wha malo longa o na whātua tua o tangata lea. Na tupu na wha malo longa I pini lea ono o na whātua tua peo le tātou mta upu le tai au nei. Aleluia. O le whātua tua e tupu I le taulongolongo. O le taulongolongo la ma le whaasoa le apostolo. E ala ila na mori mautonu le tusia ngā luenga. Amene. Ma le whaolaina ma le wholofoloina o le upu le tua. Na ai le loto le tangata lea. Na tupu ai le whātua tua o le pipili lea. Amene. Na ia nau iai. Pena ia whapenau na tosina I ailo na loto. I le launga ina le upo le atua. Ai ngai loa le leia e paulo le mea lai kupu kaka. Aleluia. Ngai loa le leia le apostolo. Amen. Ngai loa le leia le apostolo. Aleluia. Amen. Ale foi mai ele tusile. Aleluia. Ua whaalongo mai nei tangata ia paulo lo tautala. Ua pula to ato o ia te ia ua iloa foi ua ia te ia le whātua tua. E malo lo ai. Ua whai atu male leo tele. Ua ilo ua whai. La apostolo lo whai e. Na foi sia. Ua wai loa le apostolo ma mau ki ngoa le apostolo. Ua la ngona ina le tangata lea. Ua tupulo na whātua tua. E ale le upu le tua. E ala le taulongolongo I le afionga le tu. Amene. Aleluia. O le whātua tua la, e tupu le taulongolongo. E kaulongolongo la I lea. Kaulongolongo le tala le neile au mai. Aleluia. E le kupu se whakukua si se mau se kala ke whalongo ako e le kupu ai so fia fia. Pe kupu ai so longonga I ke koe a mai se kala le lei aki o lana me mo ki o ke fa ngo ai ke le fia a mene ele kupu ese fa ku se si se kala mai ke fa ngo ko le lei a le ona pe ona fa so fo ta ale nei o le tala le lei o le mana ele ngaka nga mai le kala le lei alai ma le mana I kongu le kala le lei aleluia. O le tala le lei o le mana lava leo le tua. E whaola ina mai ma wha malo lo ai. O I tātou ma sos tangata. E wha tua tua ina le upua le tua. Aleluia. Amen. O le wha malo longa la. O le mea tō tino lava la alea kako. Ua whailo mai foi o le tuspa ia. O le ngā luenga tongi ola. Ua maea ma ua a totoa. O le galuenga langa whai a Yesu. E le koe Yesu si e sawe maliu. E le koe Yefuskanga e sawe suir maliu a Yesu. Kasi ale maliu. E le koe maliu Yesu. O le whaolotanga ato toa alana na whai e le tua e ala ilo na alo Yesu ke riso. O e le whātua tua matale tonu I ai I le maliu lea. E le ngata ina e le ngata wa wha mangalo ina nga sala. A wa wha malo lo ina mai ai tātou mai malava. Amen. Aleluia. Mai e whātua tua tupu I lea, e le taulongolongo. Le taulongolongo I lea, taulongolongo I le upu a lea tua. O le taulongolongo mai fo I lea o le upu a lea tua. Ina ua uma o na launga atu o Paulo, o na pula toa atu lea o ia te ia. Ua iloa fo I ia te ia le whātua tua I maro luai. Ka ngakalare le ngapipili le sa ngofo I lusa. I le mata upu lea se furumare whār tusia ngā ruenga. Ua tupu le ngā o le loto le pipili lea. Ua tupu lo na mana o e ala I lea. Ua fia whaalongo. Ua le moku longo fia whaalongo le upua le atua. Ai na tupu ai sela ngona tali tonu te tonu ia te ia. Ona o lea, o le mana onga loka oko kongolonga loko. E fia whamarolonga mai.
Amene, e fia savali. Amen. E whapea fōi le pipili le sa ilungu malu matango fi. Aleluia. Ina watu fōi Peteru ma Ioane e mori mau. Ala e si pipili. Wa e mara malama fōi tana. A ole ale upo a Ioane, ale ale upo Peteru na whai. E le eise aua po se a rio ia te ima. A ole mea le ia te ima aua e aonga whaiaku ia ki oe. Ile suwafo Yesu hui rua. Lea foi lai a mai ale apostolo Paulo. Amen. Ona le foi mai. O whaalongo mai le nei tangata ia Paulo lo o tautanga. Ua pula to atu o ia te ia ua iloa foi ua ia te ia le whātua tua e malo lua. Ua whai atu mani leo tele i nā tu sa o ia o vai rua. Una oso le o ia masavali. Amen. Aleluia. Wha malo lua. O Yesu o le whamalo longa mo i tātou i ona pōnei. Amene. E leila wa se si suafa, o fō ina mai. O le suafa e sili suafa uma. Lea, pe o le tusi a Filipi no mata upo e lua. Mai o le suafa e ifo uma i e suafa. Nā fō i suafa lau langinge ke suafa ai, maurungo o ingoa suafa. E ifo uma le suafa lea. O le suafa e sili suafa uma. Wa ave ia le whaea, wa ave ia le whaamua, suafa leo Yesu Keriso aisea, ona o ia na whaia le la vea i male tongi ola, i le lalolangi atua. Amene, wa sili la le suafa le i suafa uma. O ia fo i o lea, o le whaamalo longa mo i tātou, i ona aso nei, ma ona pone. Tātou tua le suafa lea. Tātou whātou tua le suafa lea. Amene. Aleluia. Amen. Pai mai, o le tino, o le tātou tino wha le tangata. Aleluia. E pule ai Keriso. O tātou tino e mo le ali ilea. Ai le o le ali i mo le tino. O le ali lava, o le whaola mo tātou tino. O ia o le ali. O ia o le tātou ali. Amene. O ia lava na ia fio mai. O le fina ngalo foi leo le atua na laina uina mai Yesu Keriso. Ina ia whaia le la vea ima le tongi ola mo i tātou. Ina ia wha malo lo ina i tātou. Ma toi wha fo isia i tātou i le mea o fina ngalo ai Yesu. Aleluia. Pe o le fimo le tātou mta upo le tae aone o Yesu. O le wha malo longa mo i tātou i ona pone. Ma aso uma o le soifua mo le tātou wapa. Aleluia. O le tātou tino wha le tangata. Amene. E pule e Keriso. Amene. O tātou tino e mo le ali ilea. Ai o le ali mo le tino. Aleluia. O le ali lava. O le whaola mo tātou tino. Amen. Ile momoko nitum tau po ionu. Aleluia. Ile tusi ile momoko nitum tau po ionu. Aleluia. Momoko nitum tau po ionu fai po suma le tole o suma le iwa. Amen. Amen. Momoko nitum tau po ionu fai po suma le tolu e suma le iwa. Lo fa pe mai ai le fai po suma le tolu. E te tau mea ai le manava, e te tau fo le manava i mea ai. Ai wha tau wha umatia e le atua o le nā atoa mo ia mea. Ai le te tau le tino i le whaita anga. Ai e te tau i le ali, e te tau fo i le ali i le tino. A o le atua, ua na toi wha tuina le ali. Na te toi wha tuina fo i tātou i lona lava mana. Tau te leiloa ea o tau tino o tau tino o Keriso ia. O le nei, o te ave ea se i tau tino o Keriso ai whaia mai tau tino o le whawhine talitane. Ua nei whapea. Tau te leiloa ea ua tino e tasi le ua whaatasia ma le whawhine talitane. A wālo whapea mai, e a veila ua ma tino e tasi. Ai pei tai, ua nganga e tasi le ua whaatasia ma le ali. I naso sola e se ia o tau i le whaita anga.
Ua uriurungia le tino i anga sala uma e whaia e tangata. A o le whaita anga e anga sala ia i lona lava tino. To te leiloa ea o lo o tō tino o le manu leo le nganga pa ia. Ua i te tonu ia te o tōu. O lo ia te o tōu. O lo ia te o tōu mai le tua. E lea ia foi o tōu ia te o tōu. A wā ua whaata wina o tōu i le tau. O le nei. I o tōu vivi i atu i le atua i o tō tino. Ma o tōu anganga. O mea ia a le atua. Wai whafongala i e tu sila. Amen. Aleluia. Pe ona whai atu se. Matu tātou le sona le tai. Au nei male ta upo wa tātou o ie. Amen. Pe o le whai le ae tātou tā no whai mai. O le tātou tino whare tangata. E pule ai ke riso. O tātou tino e mo le ali i lea. Ai le o le ali i mo le tino. O le ali i lava. O le whaaola mo tātou tino. Pela no whai tau atu na tā upule mo moko nito na tā upo e fitu. Amen. Whai mo moko nito na tā upo e ono. Whai upu e sa funu mare tolu sumare iwa. Whafonga lero kanga koe whai kaumangingo koe iate o e tai au nei. Whai po sumare tolu lo whape mai. E ta tau mea e ai i le manawa. E ta tau fo i le manawa i me ai. Ai wha tau wha umatia e le atua o le nā a toa mai mea. Ai le ta tau le tino i le whaita anga. Halongo. E le ta tau le tino i le whaita anga. Ai ta tau i le alii. E ta tau fo i le alii i le tino. Amen. E le ka kaulanga kuo kako kingo le whaika anga. Ai ka kaunga kuo kako kingo i le alii. Amene. A wao le tua, ua toe whaatuina le ali na te toe, a wao le tua, ua toe whaatuina le ali. Na te toe whaatuina fo i tātou i lona lava mana. Amene. Penga whaaku mai e le ali i Yesu. Ka ke koe whaakuinga mai fo i kākou i le mana o le tua. Aleluia. Amene. Pai pa suma le lima fai mai. To te leilo ea o tō tino, o tū tino ke riso ia. O le nei, o te ave ea se tu, o te ave ea se tino ke riso, ai fai mai tū tino o le fafine talitane. Hallelujah. Paalunga re kala le aposko. Ma fai ongo o ave se kingo ke riso, ai ave ku i o le finge karika. Amen. Hallelujah. Awan nei whaapea. Ai pa suma le ono. To te leilo ea ua tino e tasi le ua whātasia marafapine talitani. Aleluia. Amen. A wā o lo whapea mai e a vea i la ua ma tino e tasi. Amen. Ai pei tai, ua nganga e tasi le ua whātasia maleli. Pai mai lola ia lea male. Pai mai lola ia lea malapita inga le apostolo i whai pesuma le vana. I naso sola e se ia o tau ile paita anga. Whapea ngai kukua lo kingo ina mea lea. Lea lau mori mau, po lewa whailo mai le apostolo le tai au, sola e se. Amen e sea, o ngai makau kia le mea lea. Awa e a whapea te lua whatasi mla whawhinga karikangi, whai mai ua tino e tasi o lua. Amen. Aleluia. Alefa me fa suma fitu. Ai pe tai ua nganga e tasi le ua whātasia maleli. A whapela ua kako whakasi maleli. Ua kasi kako maleli. Aleluia. Pamela ola male lapita inga le apostolo po le mai le tuka lalo le apostolo ya te ore kerusiano matato uma. Amene. Fai mai. Inaso sola ese ia o tau i le whaita anga. Ua auli ulungia le tino i anga sala uma. E whaia e tangata, a o le whaita anga, e anga sala ia i lona lava tino. Amen. Aleluia. O le ala whai mele popo, e mele aposkolo, sola ese a, wa ururungia po ua makua i black maka, ale mo le mea ka uarea, o le whaika anga. Aleluia. Wa ururungia le tino i anga sala uma, e whaia e tangata, a o le whaita anga, e anga sala ia i lona lava tino. Fai pa suma la iwa. Fai mai lona e mala apostolo fai pa suma la iwa. Amene. To te leiloa ea o lo o tō tino o le malu leo le nganga pa ia. Ua te tonu ia te o tō.
O loa ia te o tau mai le tua. E lea ia foi o tau ia te o tau. A wā ua whaatau wina o tau i le tau. O le nei, i o tau vivi i atu i le atua, i o tau tino ma o tau wanganga, o mea le atua ia. Le ala wā popo, i mai le aposkolo. Whai mai, ko ke leiloa ea o ko kingo o le manu, manu ngā o le atua. Amen. O le kingo leo ka kou o le manu, manu o le atua. Aleluia. O ka kou kingo o le manu, manu o le atua, e mo i e whaifa sama mea i e tātou te o e tutonu. Ai a sau le mamalu o le atua, e sau ia ke oe. Amene. A fio mai le mamalu o le atua, e fio mai te tonu ia tea. Aleluia. E le sau le mamalu o le akua mau se vivi o se farsape, no, aleluia. E alanga sau le mamalu o le akua, e mafua mai o oe. O oe o le malu malu, you are a temple of God. O oe o le malu malu o le akua. Amene. Le fai mai ai, o te lea fio le malu malu e fai e lima. Ai o te fio le malu malu le nga fai e le akua, o ai oe. Wa. Nena fai mai fai po suma le iwa. O le moko nito mta upe ono, fai po suma le iwa. To te leiloa ea o tō tino o le malu, malu leo le nganga pa ia. Ua to tonu ia te o tō, o loo ia te o tō mai lea tua. Fai mele mre fas fai upune sawaina, e lea ia foi o tō ia te o tō, a wā o whata wina o tō i le tau, o le nei, i o tō vivi i atu i le atua, i o tō tino ma o tō wanganga, o mea le atua ia. Le whaaratanga la leanga, lea kako ki kalangoa i nei. Se nga whakau winga kako e lea kua e hana i le maliu o ke miso. Amene. Whatawina i lea, e li whakau winga ngi kupe. Ai nga whakau winga i le ola. O le soifua ngofo mai. O le ola nga sasa mai. Se koe maua koe se isi ola. Amene. Lea la whai mai le apostoloi. Amene. Ele koe a yala o ia, o ele koe a ia o ia kia o sea, o ngā ua uma o ngā whakawinga, a whakau, a ane whakau mai se suka le whale o loa. Ele koe i se pule le whale o loa, le suka ai sea, o ngā lewa e ko kōngia le kau. Amene, o le ase me kia le whakau mai. Ele koe pule le whakau o loa, ele o loa le ai sea, ua pule ai o ngā lewa umanga e pe ia le price. O umanga e ko kōngia le kau. O e lai ke pule ai le mea lewa e au maia. E whapenga fo i la le upule le apostolo pe o na mai tai au le nei. E le to e a ia tātou, ia tātou. Ona ua uma ona whatauina e le atua tātou e ala i le maliwa ke riso. Amene. A whakau la o e ke riso. E le koi pule la o ia oi. E le koi pule au ia kia. Aisha. Ona ua uma na whatauina i tātou e ala i le maliu o Yesu. E ala le tongi ola le na saunia e Yesu. Amen. Aleluia. Fai memera fai po Lusefu, a wā u whatauina o tau i le tau, o le nei, i o tau iwi i atu i le atua i o tau tino. Whaongalo kingo ke vivi ia i le akua. Whaongalo kako kingo kako ke avele vi inga i le akua, e awul whaonga sea. Amen. Ke le akingo le whaonga sea i lau laki. A kako pese vi i le akua ngasi au ka mingo ingoia. Amen. A whaoke ke lalo mai pe ke le iloa lalo. Pese vi inga o le akua. A whaoke paki mai pe ki kau le paki. Ai se i e kofu le kongo wharakala. Kare pa o mai musika e ke wa kolo mingoi per mingoi ale loi. Amen. Hallelujah. Amen. Ale foi mai le apostolo. Foi mai. A wā wa whata wina o tau le tau. O le nei, i o tau i atu i le atua. I o tau tino ma o tau wanganga. O mea le atua ia. A wake maa pe le apostolo. Paulo langa foi mai. O te le maa il tala lei.
Hallelujah. Ia whamaru atu wao no le. Pai motu atu po kalame ono le whale tonu fo e runga le tātou internet. Ia me se fo e runga le tātou lunga le tātou Facebook. Ai whamaru atu wao no tu langa ia e te talo mo le tātou por kalame. Me se fo e o tātou por kalame runga le tātou TV. Ia e manatu. Ia ole tusimuli le tātou por kalame le tai aule de. Ia whamaru ia tele ale tua ia te oi. Ia ngale lei fo ile tua I lo whafonga mai. Ia me se foi le tātou por kalame te talo malosi mo le tātou por kalame me so por kalame lunga wala leo kerusiano whaasala lau ele mau ale tua. Ona o tele foi a kolosi mai le ki a polo ma meo mai teimile nei. Ale te talo amale ana pongi. Ia e mawhai e ona tinei e mea whapena. Am natu I o le tātou tusi muli le tai aule nei. O Yesu o le whamalo longa mo I tātou I ona po nei. Ia pe ona tōlaulau atu fo I atu fo ia tātou mta au puri tai aule nei pe ona whailo atu. Pe o lea ungani mai pe ale apostolo polo ia tātou. I o tātou tuina atu o tātou tino o mea ia le atua. E pule ai le akua. E pule le akua I lo kingo, pule le akua I lo kingo, pule le akua I lo wanganga, pule le akua I lo wanganga, pule le akua ia kākou. E o le ola male malos. Se lai uma le akua meanga. Amene. Aole whapare pale o le atua ia te I tātou. Ma le alofa o le atua ia te I tātou. E mafua ia ona tu mai le avangoa ma ke lele avangoa ka kala mai mo I tātou. Wha umata lal tātou mtau puta au ne whai posuma le iwa len tātou tala noia. I le bomoko nito mtau po e onu. Mai tote le iloa ea o tō tino o le maru leo le anganga pa ia. Ua e te tonu ia te o tō. O loa ia te o tō mai le tua. E lea ia foi o tō ia te o tō. Wha e pula e lua se fule wha umatu e se tātou wha soa le tai aule nei. A wā ua whata wina o tō I le tau. O le nei. Ia o tō vivi atu I le atua. Ia o tō tino ma o tō wanganga. O mea le atua ia. Aleluia. Whatawina I tātou le tau. I le whakawinga ka kongi aulopongi a lio. E le whatawina po I tātou ni tupe poangi mea whakawinga ai ka kongi. Ai na whatawina I tātou I le ola ma le soifua Yesu. Na sa saa ma au mai a te oema. Leo o tātou manuia ai. Leo o mau ai lo tātou o noa. Leo o tātou sao ai ma au malie. Aisha. O le anga le leina o le atua ia te tātou. E ao lao ia te tātou ona. Amene. Ona tātou vivi atu I le atua. Ona o tātou tinu. O le malu leo le anganga pa ia. A sau le anganga pa ia. E nofo e tutonu ia te oe. A fio mai le anganga pa ia. E nofo e tutonu ia te a. Ona lea. O le malu wa uma ona whaatawina. O oe o le tangata wa whaatawina. O e ne maua lunga o le alofa o le atua ia tātou. O ka konga whaasau nga whausia inga e le atua I le amtanga. A leo toi tāpena ina le atua le isi awala. E koe whaakawinga mai ai oi. Pe koe au mai ai oi. Se ia koe sa so o le maftanga lea. Malu. Se koe sa so o ka ko maftanga. Te tātou maftanga ma le atua. Ina ia tātou sauwhangai le ola manu manuia e pei o na wholofola ina mai. Ia e manatu. Ia o le tātou whasoa nā le tai au nei. Tau ina ianga le leile atua ia te oe. I soso ane tuko ina nganga pa I o le atua ia te oe mau kulipilinga. Ai mai se, whaatanga le mano le nganga pa I o le atua ia te oe. Ia tuina atu lo tino, o lo nganga, mea ia le akua. Ai le koe ia ai le lalolangi ia ki oe. Unga ua umona, ona whaatawina I tātou. E ala I le maliu, ma le whaamalo longa na saunia I le atua e ala I lunalo Yesu Kirisu. Ia, sa mora watunu pele. Ai me se foi o goma pa anga I lungo le tātou por kalame. Ia anga le leile atua ma fisoso ni atu I lo loto. Talo foi tu natu le tua tātou por kalame fa ngaso solo lungo le tātou TV. Ia pape na ona e matua ta talo ia ma losi lau ko kalo. Inga ia be sei me fa sala veinge ye mai ma ko losi solo lungo tātou por kalame. Ai anga le leile atua ma fa me tele le tua. Ia mana mamalu se tātou tunu e mese o e whaafonga mai le rei tai au. Manu te leina fuafuanga, le yasu, mananga yatu le vai yasu. Ia iei pēa le au, tai o le atu, a inga, manuku, e mese fo i o meo loo, a lala mapapa awa. Whamanu ia tele le tua le rei tai au. Mune foi le tua le sunga i le CEO o le tātou TV Kerusiano. Whamanu ia le tua tātou sponsor, e mese fo i o loo mai mo mai le rei tai au. Ia iei pēa le anga le leo le tua whatasima o tō. Ono le suafo Yesu. Amen. Be God the glory forever and ever. Amen. God bless you all. See you next time.